Ko te whare kōrero o Raukawa tēnei, ko te kautau e whakahaerehia ana, i whakatūria i runga anō i te hiahia kia whakapakari ake i te reo o ngā uri o Raukawa, tatū ake ki te wāhanga ki ngā tikanga, ki ngā mahi whaikōrero, karanga, tae noa ki ngā kōrero tuku iho, tuku iho nei ki ngā, ki te hunga ka tae mai. E kite ake ana i ia tau, e pakari haere ana ngā tāngata ki te reo me ngā āhuatanga o te tū marae. Hoi anō, he tāngata hou, he hunga hou ka tae mai ki te kaupapa, nō reira, āe, e kitea ana, e tutuki haere ana ngā wawata i wawatahia i te tīmatanga. Mō ngā tau 10 kei mua tonu i te aroaro, ka hiahia kia kite i ērā tāngata kei ō tātou marae e āwhina ana i ngā kaupapa, e kōkiri ana i ngā kaupapa o te marae, e pupuru ana i te mauri me te mana motuhake o Raukawa whānui ki ngā marae huri noa. Koirā te whakaaro matua i tōna tīmatanga, Kia huri haere ki ngā marae katoa o te rohe, ki ngā marae e taea ana e rātou tēnei kaupapa te pīkau. Ka rere te awa o Waikato mai i Maungatautari e, Ka ranga rā te whare tūpuna Rangiātea, he whare wānanga e. Ā, nō reira i tēnei wiki nei kua tatū nei a Raukawa ki Pōhara, ki ngā taketake o Maungatautari e tū mai nei. ā, kia whakarahi ake i te hunga ā, ka taetae mai ki te kaupapa, ki te ako, ā, ki te whakaako anō hoki, nō reira, kua waimarie mātou, ā, kua tae mai nei ki tēnei papa whenua o Ngāti Korokī Kahukura. Nā, ā, ki te tirotiro tātou ki te whāinga matua o te poari, Raukawa kia mau kia ora, kāore he oranga ki au nei, ā, ki te kore he reo, ki te kore he mōhiotanga anō hoki ki ngā Tikanga koro mā, kui mā, nō reira, kei konei mātou e kōkiri ana i tērā tū, tū kaupapa. Kaha nei mātou ki te torotoro haere ki ngā marae, ki ngā tāngata, ki te rapu i te huarahi koke whakamua mō te reo me ngā tikanga me te ahurea o Raukawa whānui.